Sou, an do si mer dann och schon an der aachter Folge vu Let's Play Minecraft. An äh, da war stoe bliwwen, dass mer eng Lut ubrëtt hätten. Do brénge mer dann déi zweet un an déi Kou, déi kënnt net hei, déi kënnt, déi kënnt net hei eran. Ja. So. Ass schon e bëssen Glas fäerdeg. Uh. Dat gefällt mer. Lo kann man jo eng Axt huelen. Eng Axt. Natierlech. So. An dann bauen wir mal Fenster hei dran. So. Fir dass wir mal gesehen, Wat sou grad lass ass. E scheinen Arsch vun enger Kou. Do freet se sech awer. An hei wëll ech och vill gesinn, wat sou lass ass. Ja. Ja, wa mer Glas ofbauen, dat geet direkt futti, dat ass dann direkt verschwent. Direkt. Awer mir hunn et jo nach. An da maache mer hei och eng ganz grouss Fenster dran. Hei maache mer eng Dier. An do dann eng Fenster. Well mir wëlle jo eng Terrass dohinner maachen. Oder ubauen. An dann eng Terrass. Ech weess dat nach net. Da war schon Holz. Gutt, dass mer nach e bëssen hunn. An da gi mer nach mat deem Holz, also ass dat eben so. So ass de ganzen Oflaf hei. Gutt, dass ech puer Diere méi gemaach hunn. So. An dann kann man direkt eng Dier dran hummeren. Hopp. Äh, mat enger Fakel lénks a riets. Fir de Moment. Oh, oh, Holz. Hei ass och nach Holz. Ja, schéin, wann de Schnéi sou fällt. Leise rieselt der Schnee. So. Ah, hei wollt ech och nach Fensteren dra bauen. An dass ech wa méiglech erëm d'Vill gesinn. Ja. Ja, ubaue wäert mer dann héchstwahrscheinlech net sou direkt. Mir wäerten héchstwahrscheinlech en Duerchgang maachen a dann ubauen, well soss sinn d'Fënstere jo fir d'Kaz gewiescht. Obwuel ech nach keng Kaz gesinn hunn, war se awer fir d'Kaz. Einfach nëmme fir dass der Bescheed wësst. An dat ass scho vill méi friddlech esou, nee? Wat haalt dir dovunner? A maache mer anscheinend och esou. Ech fannt schéin. Ech find's schön. So. A wat kann man dann nach esou Schéins maachen hei? Ah, e Bett, e Bett. An lo sinn eis Deeg gezielt, gerett besser gesot, net gezielt, well lo kënne mer schlofe goen, wann et däischter ass, sou wéi lo. An ech setze mäi Bett heihinner an ech ginn da mol schlofen. An et ass hell. Gesäit net hell aus. Dach, dach, et ass hell. Einfach Luuteschalter ugemaach, hutt der grad gesinn. Kluck. Dat ass en Enderman. Erënnert mech e bëssen u Slenderman. Dat ass awer en Enderman. An deem däerfe mer net an d'Ae kucken. Dee war grad rosen. An vu wou huet hien dee Block? En hat grad e Block am, an der, am Grapp. Dat hutt der jo gesinn. Ech hoffen, et war iergend e Block hei iergendwou. Ech hoffen, en huet kee geklaut. Ja. Dat wär blöd. Ja, dann, ähm, ja, gi mer lo Holz maachen. Ähm, als éischt kucken ech awer nach e puer Aaxten ze maachen. Ja. Ja, dat ass dann lo sou. So, an da maache mer nach e puer Aaxten. Hei brauche mer erëm Holz. Äh, sou, jo, dach, dat do geet duer. An dann, ah komm, eng, zwou, an eng, zwou, sou. Sou. Genuch hu mer elo. An da lafe mer elo bei d'Beem. Iessen hu mer och nach, also brauche mer keen ëmzebréngen. D'Déiereschutzliga ka berouegt sinn. Déi néngte Folge vun sinn ech einfach laanscht de Bam gelaf, well ech einfach iwwerluet hunn an da lafen ech einfach laanscht de Bam. Ähm, an déi néngte Folge wäert an enger anerer Opnamsession sinn, vu que ech elo net méi esou vill Zäit hunn. Ech hunn dat heite elo nach esou knapp opgeholl. An déi zéngte ass wéi versprach 30 Minutte laang. Freet iech dodrobber. Lo mat mengem neie Mikro, deen ech hunn, kann ech mer dat och erlaben, méi laang opzehuelen. Bei deem anere war dat net méiglech, well ech jo scho wéi gesot hat, dass deen ëmmer ausgaangen ass. Einfach esou. Deen hat einfach op eemol gesot, Nö, du, kee Bock méi. Kuck, dass du eens gëss. Sou, an ech planze jo gären dann nei Beem. Sinn virbildlech. An déi planze mer einfach mol hei hin. Déi wuessen natierlech, also déi brauchen bësse fir ze wuessen. Net ze no beieneen. Soss wuessen se iwwerhaapt net. So. An da wäerte geschwënn nei Beem hei sinn. Mee mat Beem hu mer kee Problem. Dat doten ass zwar en anert Holz, ass Dschungelholz. Ech mengen, dat ass méi däischter. Awer och, mengen ech, méi schéin. Nee, dat ass méi hell. Sou ass et. Méi hell oder méi däischter? Ech mengen, Fiichtenholz oder sou ass méi. Ass dat heite Fiichten? Ja, nee, Fiichtenholz ass däischter. Deet mer leed, wann ech dat net esou op Anhieb direkt weess. Oder esou richteg Informatiounen esou ginn. Ech muss mech och erëm draspillen. Et ass zwee Joer hier, wou ech Minecraft gespillt hunn. Allerdéngs um Computer. Op engem eegene Server, deen ech mat zwee Kollege bedriwwen hat, bis mer Sträit kruten. Duerch eng mega Dommegkeet. Einfach nëmmen de Grond, dee war richtege Blödsinn, awer ja, soulaang si sech net entschëllegen, entschëllegen ech mech och net an dat wäert dann ni geschéien an dann, ja, wësst der wéi de Rescht esou weidergeet. Ni wäert sech een entschëllegen, well ech sinn esou éischter Mënsch, wann ech net mengen, ech muss mech entschëllegen, dann entschëllegen ech mech och net. Réischt nëmme wann ech mäi Feeler selwer agesinn, dann entschëllegen ech mech. Éischter net. Ech sinn do richtege Sturkapp. Ech ginn do och ganz oft mam Kapp duerch d'Mauer. Ganz oft. Huet meng Ex mer och ëmmer gesot, du gees mam Kapp duerch d'Mauer, bass richteg stur. Awer dat huet mech ausgemaach. An dat mécht mech nach ëmmer aus. Ech hunn zwar oft Kappwéi. Well et ass schonn, jo dach, dat mierkt een, dat spiert ee schonn, wann ee mam Kapp duerch d'Mauer geet. Hei ass jo e grousse Bam. Großer Baum. Dee fälle mer. Dee steet bestëmmt net ënner Naturschutz oder esou iergend en Dreck. Äh, keen Dreck, äh, äh, Nëtzlechkeet. Soss hunn ech erëm déi Gring um Hals. Iwwregens krut ech nach kee Bréif vun deenen, well ech de ganze Bësch ofgeholzt hunn. Grad esou gutt. Also fuere mer do weider, wou mer opgehalen hunn, mam Bësch ofholzen. Fir Ikea, äh, fir eis. A wann Leit sech froen, ob ech Suen dofir kréien, wann ech esou Nimm soen, nee, ech kréien einfach guer näischt, ass einfach nëmme Blödsinn, wou ech dat soen. Well ech keng besser ze dinn hunn, dofir soen ech dat. Aus kengem anere Grond soen ech dat. Einfach nëmme well ech blöd sinn. wëll einfach gären Saachen an d'Lächerlechkeet zéien. Sou. Ech froe mech jo ëmmer, wat aus deene Leit geschitt, déi sech am Ikea verlafen. Ob en déi iwwerhaapt eng Kéier rauskommen. Oder fir ëmmer do sinn. Hm. Ech wëll et jo net kucke goen, well ech fannen de Wee selwer herno net eraus. An soulaang ech net weess, wat mat deene geschitt, wëll ech et och net ausprobéieren. So. An dann ass dat awer richteg vill Méi, fir dee Bam do ofzeholzen. Léiw Schënk! Hunn ech net geduet. So, an dann sinn mer elo erëm um Holz drun. Wann d'Folg einfach erëm gestoppt gëtt, dir wësst et, Endscreen. Muss ech elo wierklech nach opbauen? So, ech hoffen, dass dat dote elo. Nee, nee, et geet einfach weider mam Bau. Dee mécht jo de Geck. Dee mécht jo wierklech de Geck mat mär. Ech riskéieren et einfach. Ech weess, déi Äscht, déi wäerte verschwannen. Dofir maan ech och sou séier wéi méiglech. Well wa mer elo erofplumpsen, mengen ech, gëtt et haart. Ah. So, elo kéint ech eppes iessen. Natierlech hunn ech näischt z'iessen dobäi. Ech loossen déi Sailen einfach stoen, einfach nëmmen als Denkmal. Hier war Baum. Lafe mer zeréck an eis bescheiden Hüttchen. Hallo? It's me. Hm, dat do, dat do, dat do war onerwaart. Dat do, muss ech soen, dat iwwerrascht mech elo, dass dat doten do ass. Ah. Hä, Chicken Nuggets hu mer dann och elo. Waren am Drive. Een. Filial soen ech net. Soss gëtt erëm gesot, hie mécht Werbung. So. An dann soen ech mol eng Kéier e grousse Merci un all déi Leit, déi mech ëmmer esou ënnerstëtze bei menge Let's Plays. Ech fannen et super, dass der dat maacht. An wann elo nach Leit do sinn, déi soen, hei, dee Jong, dee wëll ech ënnerstëtzen, da kënnt der dat gäre maachen. An zwar abonnéiert mech, dodriwwer géing ech mech richteg freeën. An lo ginn ech einfach alles op de Buedem, sou wéi doheem. So, lo hu mer alles kuerz an eng Truh. So. Sammel erëm op. Leeën erëm an d'Truh, wat mer net brauchen. Also wann der mech ënnerstëtze wëllt, gitt mer en Abo, liked et, add mech op Facebook bei Duerchgespillt. Dee Profil gëtt et. Ass iergendwou ënne verlinkt. An dann jo. Freeën ech mech iwwert all Ënnerstëtzung déi ech kréien. Iwwert wierklech all. Ech äntweren och op all E-Mail déi der schreift, all Noriicht déi der schreift, all Kommentar déi der schreift. Ech äntweren op alles. Well ech dat einfach Hammer fannen wann e Youtuber äntwert. Dofir maachen ech dat och. An ech fannen et blöd, wann een net äntwert. An sou vill Leit hunn ech nach net, wou datt ech net méi ging nokommen. Also vun dohier äntweren ech op alles, wat der schreift. Ja. Lo gëtt et däischter. Gi mer einfach mol schlofen. Ein neuer Tag bricht an. So, dann iesse mer eran eppes Klenges. Sou, dat war et mat der aachter Folge vu Let's Play Minecraft. Dir wësst et wéi et ass, ënne lénks beim Männchen kommt op de Kanal an an der lescht Folge kënnt dann déi lescht Folge ukucken, dat wär dann déi siwent gewiescht. An wann et iech gefall huet, loosst en Daumen erop, wann der keng Videoe wëllt verpassen, abonnéiert mech an ech géing soen, mir gesinn eis dann an der nächster Folge erëm. Bis dann, ciao.